Kita patut bersyukur banget karena BPOM baru saja memastikan bahwa sirup batuk asal India yang menyebabkan kematian anak-anak itu yang di sana itu tidak beredar di Indonesia. Kasus ini bikin heboh dunia ya sobat sehat. Soalnya di India belasan anak dilaporkan meninggal dunia setelah minum obat batuk yang ternyata itu mengandung zat beracun, yaitu diethylene glycol dan ethylene glycol. Dua bahan ini biasa dipakai untuk anti beku mesin atau pelarut industri, bukan untuk obat. Menurut laporan dari WHO tahun 2023, kedua zat ini bisa menyebabkan gagal ginjal akut, gangguan saraf, bahkan bisa kematian, terutama pada anak-anak. BPOM Indonesia langsung bergerak cepat ya untungnya. Mereka menelusuri seluruh daftar impor obat dan hasilnya produk sirup bermasalah dari India ini tidak ditemukan beredar di Indonesia. Artinya kita lebih aman dari kasus tragis seperti yang terjadi di sana itu. Tapi sobat sehat, kita jangan lengah juga. Kita pernah punya pengalaman serupa pada tahun 2022, kasus gagal ginjal akut progresif atypical (GGAPA) gara-gara sirup anak yang tercemar bahan kimia yang sama. Jadi mulai sekarang selalu cek izin edar BPOM sebelum beli obat sirup, terutama buat anak-anak. Ingat, kewaspadaan kecil itu bisa menyelamatkan kita semuanya. Yuk kita diskusi dalam kolom komentar.